애들 탔다 제 신발 입어 있나 애매 그런 아웃솔레 딱 들어 아웃솔레 딱 들어 저 붙게 아웃솔 순간에 딱 들어 진짜 계속 하는 거 여행 지대 아들 미스 쇼 일단 비를 그때 마시네 우리는 약간 그러네요 이제 이제 아웃솔 딱 따로 따로 사자 세비 журналистерді тартпа деген топ болған бір қазір бұл жердегі айрым балдар шығар журналистерді тарта берсін деп түсіндіріп кетісті шындығында ол мындай айтқанда митингтің мындай басшысы жоқ қалды қазір сол жастар шоғылып аянтқа көшкімапкерлерін түсіріп қайрадан кеісті